Well done. Let me quickly share this thing with you. So you just check it out. See, my brother, listen. This no be the period wey I tell that share something. The only thing wey I want make share for me now, na be rice, na be beans. Then if you want even add on for some more ororo, I go collect. I beg you, make everybody stay for the house. You know as the country be now, it's our own share. That we're not going to be doing, Kabiru. You don't want to collect. Come, come. Since you sef you no get anything wey I wan share, make I open my hand, I get wetin I wan share for you. Okay. E don talk say make everybody stay for their house. This people I no dey gree stay for house. Na I wan come share. I no know wetin I wan share give me. Social distance. You think so working now? Aboki I no be mumu. Our SK, make dem get out. Okay, you sef check this thing. Check am. You know say when I call this SK, Esther, dem be five boys now. Now the hungry wan kill them now. Na me dey sustain them now. Na me dey buy food, dey buy drink. Of recent now, one of the small boy wey dey SK, you pick 4 million. My guy, I your change o. You no come dey respect me again. Yes now, if you pay me, you all with me this morning. Say me I come wash plate. What? Say at least I suppose dey fit contribute something to the house as I wan dey fit bring money. Because say yes now, because say wetin I dey expect never really come now. If I come where I dey hot now, because I don fall. I no blame am. Na see finish. E no be see finish. E no be see finish. You no make me go dey wash for children. I no blame am now. Na Buhari I blame. Yes now, if you say Buhari give person work, work, say dem gree give person work. Na Yahoo concern me at this age. Even if say I wan do Yahoo now, yeah, I come go dey join SK at 32. Na see me wash plate. What a wicked world. Bro, bro, wait now. Where you dey go? You too dey vex, see. Okay, wait now. Yo, wait, wait. You check, you check this thing. We dey swim. One get inside the water, you no sabi swim. I say, okay, make I teach you how to swim. E dey do shakara, e dey form. Now I come leave am o. After like 3 minutes, 2 minutes, this guy don begin drink water. He don dey drown. I come enter, come rescue the guy, come carry the girl. With my good mind, I carry her come outside. Press the belle, press the belle, press the belle. The water no come out. Now I come say, okay, make I put mouth for my mouth, make I take draw the water come out. Yes. Out of nowhere, one mumu boy come out say, no, say na he get the right to put mouth for the girl mouth, say na he be the girl boyfriend. Where he dey since? I rip the front of my leg, and I say, this is, What? He even dey do am. He never sabi do am. I say, no, man, I help you do this. You no sabi do this thing. As I wan even put mouth for the girl mouth, the boy say my mouth dey smell garlic. Ah, ah. He no be see finish. He no be see finish. You look me say me, my mouth dey smell garlic. Okay, he no say wetin I dey expect. Don dey come. Na me go just get the full swimming pool now. But wait o, my mouth really dey smell garlic. Do I know? What a wicked world. Comedy. Oh, bros na, why you dey do like this? You no see my bucket there. Na me fit enter bedroom na. Ah. Get out. Ah! Why I dey your mate? I dey baff for outside. Go baff for outside. Jesus is Lord. As you even small reach, see the plenty water you want to baff. If no be see finish, come dey follow me, come follow me dey drag bathroom. Ah! Yeah! Oluwa! Get out! Make dem get out! Wetin happen now? Where you dey come from like this? Like person wey go Sahara Desert come back. What? Check this thing, you sef check am. Eh? We dey go occasion for village. I come enter my cousin motor. You understand? We come reach village now. We come do the occasion finish. As we wan dey come back now, my cousin come see two girls, two girls wey get big big nyash wey he wan carry. Make I enter motor, my cousin tell me say he no fit carry three for back. Say he bumper go dey touch ground. So na me be load. If no be see finish, if no be see finish, why you don look me? You tell me say, me na me. So na, oh, if to say wetin I dey expect don really come. You see, wetin I dey expect? Motor, wetin dey motor? Me, wo me? Na pickup, pickup wey carry dana, wey dana wey dey load pineapple. Na the back na I enter. Na make my face dey like that. You know say our village road never tire. Oh, what a wicked world. Damn! This bottom is something else, man. I'm getting tired, man. I can't take this no more. Cabs! Cabs! Cab, what? Hey, yes, I don't call cabs, cabs, cabs. Nah, nah, nah. You ain't know what I'm talking about. You know, the last time I came, I told you I can't call you. What's that your name again? No, that shit too long. So I'm gonna call you Cabs. That's your name. That's what I'm talking about. This isolating shit's driving me crazy. You know what you gonna do for me? Gonna be my plug. You know what I mean? I'm too bored. Way back in the States, by now I'm gonna be in the ghetto doing all sort of shit. Can I get some smoke? As far as I got the Calvero, I am covered. I'll be inside, right? A few moments later. Oh, guys, I know. I don't come, oh. Yeah, you got what I want? This is not the vlog. Hey, this is not the smoke. What the fuck is this, man? I said smoke. This ain't what I'm talking about. He said, I said smoke. I don't need this. Get out of here, man. You need to be quarantined. Things are working out, mama. Aboki, I no be mumu. Man, see this babe. Let's go, man. Let's go track her. I'll try. Man, no respect, no respect yourself. This guy gets too dear. Forget say wetin you dey expect never come. This guy be too sad. By the time wetin I dey expect don come in, this guy gets just carry 2-2. No worry now. Don't hear that from my hand. Happy. Hey. How are you? Hi. What? See girl wey I dey respect o. Why you dey raise eye like this? Say, I this, I nobody. Wow, him best I get babe, I no get babe. Jesus is Lord. What a wicked world. My friend, you look stranded. Yeah. Seems like you don't know your way around. I'm trying to locate one supermarket like that. I don't know how to get there. Supermarket. Okay, I think there's one down the road. What about I just walk you up? If no be see finish, you no go enter my fridge, take my only beer. Eh? If no be see finish, you no go borrow silly fit my own. This was the same place we started walking from a few minutes ago. Now, why are we back? Oh my goodness. You know what? Let me just ask him. You understand? Just try and relax, okay? Eh, my brother, I beg, you know. Get out! Don't ask me anything. Eh, now. I dey see the way you dey talk to director. You dey direct wrong address because small girl. If na you see woman, eh, you want your talk to help, you want begin help, help where you no get. Road where you no know, you want dey direct am. If na man dey find address like this, you go help am. Hey! Eh, now, wetin man do man? What a wicked world. Comedy in action. Comedy. Bro, so you no dey house when NEPA come cut light, carry wire comot? Make dem get out. Yeah! I wan beg tire. I beg, no go tell me beg there. As you see the one they call the fire, make dem leave am. Like when they share like Holy Communion. But you know say, NEPA, they see this our copper finish now. Because say they no fence the copper. That make anytime when they dey bored, eh, they all come cut wire. For this area, no be all these big big men dey pay for light. But because say they fence their copper, they put dog, fear no go let NEPA near the copper. Yes now. But wait o, all these girls for this area, wetin be their usefulness? Wetin you want make the girls do? You know you say na because of girl na im make politicians tie that road, link am with the other street, come go link am with express. You know hear? Our girls for this street, why one no fit just see your date NEPA? So at least we know say for that area we are covered. I need to pack comot for this area. I was built to be the best, number one and nothing less. Lead me to my destiny. I have waited patiently. I have vision, oh, I believe. I know I can count on me. So stand up for the champions, for the champions. Stand up, stand up, stand up for the champions, for the champions. Stand up for the champions, for the champions. Stand up, stand up, stand up. Hello, mo tó bá lọ sopi, sopi. Make dem get out. Make dem get out.